Кредит илме пулӑшасса шантараҫҫӗ те ҫакӑншӑн комисси сӑптӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа пысӑк кивҫене кӗртсе яраҫҫӗ. Шупашкарти пӗр пенсионер та хура брокерсен аллине ҫакланнӑ. Ват ҫын айванлӑхӗ хака кайса ларнӑ. Унӑн 40 пин тенке яхӑн парӑм пуҫтарӑннӑ. Вӑхӑтра тӳлеменшӗн кредит историйӗ те пӑсӑлнӑ. 73 ҫулти Петр Кашин урамри пӗлтерӳ ҫакӑн пек йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессе тӗлленме те пултарайман. Чарӑнура илӗртӳллӗ сӗнӳ асӑрханӑ вӑл. Уйӑхсерен пин тенкӗ тӳлесе пыма май тупаятӑп тесе шутланӑ. Ҫапла кивӗ кредитне хупса ҫӗннине пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн саплаштарма палӑртнӑ. Компанине ҫитсен ӑна ҫийӗнчех хӑвӑрт займ илме пулӑшнӑ. Чӑн та, 30 пин тенкӗрен вӑл пӗчӗк пайне ҫеҫ тытса курайнӑ. Ну, 18 пин. Вӗсем 4 пин страховка, 6 тысяч вроде, ултӑ пин отвез обратно. 18 пин мӗншӗн тӳленӗ-ши? Ну, услуги, наверное. Микрозайм панӑ хыҫҫӑнах брокерсем ӑна банка илсе кайнӑ. Хӑйсен машинипе турттарса ҫӳрерӗҫ, тет Петр Кашин. Унта пенсионера тата тепӗр 50 пин кивҫен илтересшӗн пулнӑ. Телее, банк парӑм пама килӗшмен. Ну, сейчас не банк, да, сейчас нагласит, да, вот руки мошенник попал. Ҫапла майпа хура брокерсем Шупашкарти пенсионера 30 пинлӗх пӗр займ илтерейнӗ. Ӑна Петр Кашинӑн пӗр уйӑхран татса памалла пулнӑ. Чӑн та, парӑмӗ пысӑкрах – 39 пин тенкӗ. Анчах кивҫен укҫа илме пулӑшнӑшӑн хӑйсене тӳленӗ 18 пинне тавӑрса пама хирӗҫленӗ. Компани Шупашкарти Мир проспектӗнче ҫынсене йышӑнать. Унта маларах калаҫса татӑлнисене ҫеҫ кӗртеҫҫӗ. Кӗтмен хӑнасене пӗртте хапӑл мар. Чӑн малтан ҫакӑн пек фирмӑсем тӗлӗнмелле майсемпе илӗртеҫҫӗ. Укҫине ҫав кунхинех пама шантараҫҫӗ. Залог та, поручитель те кирлӗ мар. Маларах кивҫенне тӳлеменнисене, эпин хӑй тӗллӗн кредит илейменнисене те пулӑшассипе йыхравлаҫҫӗ. Яланах тенӗ пек ҫын айванлӑхӗпе усӑ кураҫҫӗ. Тата ҫакна палӑртмалла, кун йышши пулӑшушӑн брокерсене кредитӑн ҫуррине е ытларах та парса хӑварма тивет. Клиентсем килӗшӗве вуламасӑр алӑ пусаҫҫӗ. Документра сӗнӳ канаш пани ҫинчен ҫеҫ каланӑ, ӑнлантарать юрист. Кредит илме шантарасси пирки пӗр сӑмах та ҫук. Ҫавӑнпа тӗрӗслӗх шыраса тупма хӗн. Петр Кашин полицие заявлени ҫырнӑ, анчах унта ултавҫӑсене хирӗҫ уголовлӑ ӗҫ пуҫарма сӑлтав ҫуккине пӗлтернӗ. Тӗпчев пынӑ вӑхӑтра вӑл займшӑн тӳлемен, парӑма халӗ коллекторсене панӑ. Прокуратурӑна ҫырупа тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫе каялла шалти ӗҫсен министерствине тавӑрнӑ. Ҫапах та хура брокерсен айӑпне ҫирӗплетсен те укҫана тавӑрасси иккӗленӳллӗ. Чылай чухне ун пек компанисем ҫука тухаҫҫӗ те ҫӗнӗ ятпа малалла ӗҫлеҫҫӗ. Петр Кашинӑн вара займне тавӑрма тиветех. Анчах халӗ ӑна текех кредит памаҫҫӗ. Вӑл парӑмҫӑсен йышне лекнӗ. Эпин малашне пӗчӗк пенсин ытларах пайӗ кивҫене саплаштарма каять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.